michah yangthsare, arüh münga, abinü kalacho kihdi michah, ko abinü chichani michah sü yangthsare, müso. Mung ya nyanyang tsü, akhudiba Tsingrangba khyang anengse ko abichi amüla chore ko anyüla, hila yutsirüti ashuko amünyi lanü. Khütoi aza azi abi mübünungba zürünü liro, nührü atümung khyang chingring amüla chonü, thali künyangsenü khechore. Hila tsuzarü anyinü action zi khütang atsauba lanü Bible khi ihsa yuchisohde, khütang künyangre Tsingrangba-nü ihsa tsuzarü anyinü alaa müwajüng. Chünyang ihsa te langnünung shulüm ihnü azengtacho khüdu ita khire. Isaiah chapter 58, verse 11. Ko ihnü lede nührü nyanung ko atsanü nührü longkhosohnung, nührü tsü ying ko rezi lisohnung, nührü tsü kih thangchi liba ta khodesü münyeba kihnü kyo linung. Hi Tsingrangba-rü amüsaba yu lile, abi yu yuchirü tsüta Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba amüba dikehnü khi khüdu khu Tsingrangba-rü nengse nung, khi shiki 280. Praise God. Khütoi chünyang hiba mübünyü. Tsingrangbarü hechinung, tichinung, nyekhe akang, ko dangkhidangnang, kuthsi biparo Tsingrangba hechi aro, Tsingrangba-nü nührü akang apüm müwajüng. Ihsa te azengtacho khüdu ta khire. Ihsanü lede khiyachoba, yusi atsa Luk 2:14. Yusi atsa Luk 2:14. Amichahba ninglang lila, Tsingrangba khyang ahechi thsang, ko limih chah sürü te abinü lungsüro arüh te atachi thsang. Abi yuchirü alaa müwajüng. Atsatsa lake, Adesü, ahi azengtacho, lipo asang, arüh thüre münga tsüsü ta kire. Genesis chapter 3, verse 15. Nü tsüsü ta kire. Ihnü, khingkutü nü chah arorüh kangsohnung. Abi za ko nü za lede arorüh thsanung. Abi zanü nü thsa charüpnung ko nünü arüh tsüza la mükyanung. Thali ihnü hiba yu tsü thali khichire. Lipo asang thüre münga tsü. Ihnü, khingkutü nü chah arorüh kangsohnung. Abi za ko nü za lede arorüh thsanung. Abi zanü nü thsa charüpnung ko nünü arüh tsüza la mükyanung. Ihsanü khode Christmas pü roro. Hiba tsü, hiba Christmas arüh lanü ihsanü khode thingrünang. Asoba khüdenü tikehcho, atsüba point tsü khüde liro, pü ihsanü akhangla he linü, Tsingrangbarü yu tsü thingrünü, hiba lipo asang thüre münga la tsünü tikehre. Ko atsüba la tsü yu anyüh khütang tsitsanü hila yonü lile. Abi za ko nü za lede arorüh kangsohnung. Hila tsü anyüh khüta la lede arorüh. Abi zanü nü thsa charüpnung. Nü thsa charüpnung. Tanye nünü nü abi chingla tu mükyanung mah la tusü müthsachehnung. Thsa charüpchanung. Tsingrangbarü tase hila yonü lile. Hiba Tsingrangbanü anyingchoba, choyoba, nyitsarü amünyi lanü lichonungba hi. Tsingrangbanü choyoba khanglang. Alimih la tsü thingrode, Adam lanü tikeh, khütang alimih la suche suchingnü amüwanung la lirocho ihsanü ngure. Khode limih la, hirosü anyemüyanung azikeh, anyemüyanung advance kangcho, atsütade, amünyi, Satan, mahkhangla amünyi ko nyitsarü nge, yoro tabecho. Mingle, mix, thsabecho. Ko atsüba tsü khüde nguro khangla, lipo thüro la, ihsanü khütang tsitsa hila ngure, lipo thüro la tsü. Ihsanü khode lipo thüro la rorünü. Hila Tsingrangbanü mükünyangchoba, Tsingrangbarü wüsohchoba yu khüdu ita ngule. Lipo thüro arüh münga ko thüro la tsü. Lipo thüro arüh münga ko thüro la tsü khode thingrünü. Nyitsarü tsü adila, alimih la tsü zikeh berü tsü advance karü tsü, abi lümlong ko nguchi liyang apüm, bekhyah apüm la tsü amünyi tu, amünyi tu, atsa lümba mühle becho, atsütade. Tsingrangba khütang lungricho, hey, ihnü külüpba nyitsarü ta kangcho mah-o. Pü khütang lungrinü, nyitsarü tsikeh taku kang liba sü, tsipü mükya tu kyacho becho. 120 years, nyitsarü atsütade, atsüro sü tsü, kang minü kyachonü, yoba chocho. Tsingrangba wücho, ba lipo la akhudiba, lipo thüro la tsü, khütang tsitsa ngunü lile. Tsingrangbarü lümchung khüdu la thsanyang beko. Ihsanü tsü lümkehnü. Tsingrangbarü lümchung, Tsingrangbanü lümchung chungroba sü hila khüdu thsanyangcho ngurübai. Atsüba Tsingrangbanü alimih tsü khütang müirocho, tanye alimih la tsü mütsarüba tsünü, kimülüm ronü alimih tsü changsohnung tsü kangcho. Atsüla kukhi khüdu tu khümchoko, atsüba flood lanü, adrong atsüro sü tsü kangchehnü, kukhi kangchehba, Tsingrangbarü lümchung tsü tikehnungba adesü, Tsingrangbanü alimih tsü suche suching müwajücho. Khütang alimih la tsü zikeh rode adesü, Tsingrangba mükünyangnung nyitsarünü nguchicho. Khütacho. Hila, ihsanü thingkhang la, hila tsü, lipo la tsü ihsanü khode thingrünü, lipo thüre khüdu la tsü Babel, rangrangku, tower, külüpchoba hila ngure. Nyitsarünü, Tsingrangba te totanü, alimih la, adesü kihdi rokhangla, ihsa khümchonung, ihsa hila tsichehnung, Tsingrangba te ihsa sü, adela tsichehnungba lang khüto külüpnung, pü Tsingrangba te atsata hungzinü, mütse mülanü, müla müshinü, hila rangrangku külüpcho ihsanü ngure. Ko Tsingrangba-nü hila mükünyangcho. Tsingrangba-nü hila mükünyangnü, nyitsarüti khyang, atsüro sü tsü, hila Tsingrangba-nü mükünyangde, abinü wüde, alimih la, yu adrong hajar adrong, chünye ihsa Sangtamrünü mii-nü, ihsa Sangtam yu mii-nü kangpehko. Atsüro sü tsü, hila, language, alimih la, yu adrong kangsohba tsü hiba Babel Tower khanglang kangchoba ihsanü ngure. Tsingrangba-nü, atsüba nyitsarü tsü khütang müichonü, khütang chomangchonü, Tsingrangba-nü ihnü nyingchoba, ihnü nyitsarü khyang khümchonung-e, atsüko hita tu müyoba jünung, ko Tsingrangba-nü adesü redemption power, ihsa lichonungba nengdang, abinü lang külüpcho, ko atsüba tsü thali Tsingrangba-nü külüpde, abinü Abraham tsicho. Abraham tsichehba, atsüro sü tsü Abraham, amünyi lila, abi chama yangthsa yangrü apüm lanü tsichehba, Abraham, atsüro sü abi mütsing khüde abinü rungnüm yoba jücho. Ko abinü nüpa tsüde. Adesü nyitsarünü khütang Tsingrangba mükünyangnung tsü nguchicho. Atsütade mii-nü amünyi yola amünyi yu tsü nguchicho tsü. Abraham li bekhyah Tsingrangba-nü Sodom and Gomorrah nyü müdheba atsüla hiba yangdong tsü khütubinü ri tabi jüchoba ihsanü hila lesson atsa khüdu nyichore. Tsingrangba-nü ihsa khütang müirübai. Ihsa khyang choyoyoba jüba. Atsü müchasohnungba khütang nyingchonü rorübai. Ko Tsingrangba-nü atsüro sü tsü Sodom Gomorrah atsü tabeba khanglang alimih tsü adesü Tsingrangba-nü tsü nyitsarü nengdang lang atsa rungnümnü rocho. Tange, hiba Tsingrangba-nü choyoba langla tsü adesü khümütsa rocho. Atsütade, Esau ko Jakob nyü. Atsüta Tsingrangba-nü tsiba langla licho. Tange Jakob tsü khütubinü arahkheh chorü, arah mütsarü. Tange nyümong khüdu Tsingrangba-nü hiba nyitsarü Jakob tsichehcho. Ko abi neng mii-nü mülijücho. Abi neng tsü Israel pü ihsanü mülijücho ngure. Ko abi neng mülijüde tsünü, atsü nyümong tsünü, hiba Jakob khyang ngusohba tsü ninglang khüduli chüro liba loba mii-nü atsüro sü tsü Tsingrangba-nü ngusohbecho. Jakob neng adela Jakob pü müyo. Tange abi hiba arah mütsa afashirü pürüm khürü yochaba akang afashilanü abi akang mülichinü Israel kangsohcho. Ko atsüba kangba khanglang abi khyang tsuzarü adrong müwajücho. Tsuzarü 12 müwajücho la apüm khyang atsüro tsü choyonü müwajücho ko tsuzarü khüdu chahnü hiba Mesia tsü ronung e konü atsüro sü tsü Tsingrangba-nü Mesia ronungba Jakob tsurü 12 la khüdu atsüta abinü tsichehcho ko atsü sü thsacho khangla Juda. Juda hunglanü yangthsarü, yangthsaba, alimih khümchonungba, lede yangthsanungba, nyitsarü khüdu rosohnung nü konü Tsingrangba-nü arüh tsurü 12 yola khüdu khyang atsüro sü tsü atsüba hunglanü ronung nyingcho licho. Hiba bekhyah thali alimih la, alimih tsü mütsarü kangpehcho adesü thali. Ko nyitsarütinü Tsingrangba Israelti ko aparütinü Tsingrangba jingte khütang nguchi amütsa nguchicho ko Israelti ayurü akang la, arüh ayurü suro la tsü tupehcho. Tange Tsingrangba-nü yocho, hey! Nührü amünyi la litiang. Nührü ayurü suro la akang la litiang. Amünyinü rüba nyitsarü tsü khüta liro. Atsü ihnü khütabi nührü khyang thsayahiya la amünyi lanü khüta lechehro atsü ngusohnung konü Tsingrangba-nü Israelrü Ijip lilanü nüchehnung tsü, atsüro sü tsü, Tsingrangbarü zii ko tase, miracles and wonder, khütang Tsingrangbarü tase amüla nguchinü, hiba Ijip limih lanü Israelti nüchehba khanglang. Tsingrangbanü, nyitsarüti khyang, Israelti khyang, ade tsü lang atsa khüto khangdrong tsücho, ko atsaba tsü tu thsacho khangla adela, müpaba yangthsa yuzengti tsücho. Khüta Tsingrangba khyang mübünung, khüta abi khyang nengsenung, yujeba khüta atoba liroba Levi wakha la tsü thingkang la ihsanü hila khütang tsitsa ngure. Hiba müpaba yangthsa yangro, Tsingrangba khyang khütang hechinung, Tsingrangba khyang khütang respect jünungba atsü ngusohba khanglang. Tsingrangbanü thali adesü nyitsarüti khyang, hey, nührünü yocho nyi khangla, if you obey. If you disobey, nühnü yocho nyi khangla, nühnü yocho münyi khangla, tu thsanungba azikeh Deuteronomy, azikeh la tsü, adesü Tsingrangbanü, atsüta azikehrüti müdhenü thranung tsü kangcho ko, hiba azikeh wakha la tsü khode thingrünü, ijenü yocho nyi khangla amüwa la linung. Ijenü yocho münyi khangla, chokeh chola asüba la tsü linung konü. Tsingrangbanü hiba lesson tsü jüba Israelti tsü alimih la Mesia ronung lang tsü külüp yacho. Atsü bekhyah Tsingrangbanü hitoi nguchiyade, arühnü Israeltinü mükohcho adela, atsüro sü Tsingrangba lümcho la tsimüla, tsimüla rode. Tsingrangbanü adesü azikehlarü khüdu tsishehcho, Ruth te ita yocho. Hey, adela Israelti hung müling lanü ihnü tsichehba, khütang Mesia ronung tsü külüp thingko. Tanyesüla adela Israelti hung lanü tu mah, tanyesüla yangpirü. Yangpirü hung lanü minü, adela Mesia ronung tsü lang tsü külüpnung nü konü hiba Ruth wakha la ihsanü khode khitingrünü hila khütang tsitsanü ngusohre. Atsüba yuchoba, yoba khanglang Tsingrangbanü Israelti khyang yangthsarü khüdu müwajücho. Akhudiba yangthsarü, first king in Israel. Atsüro sü tsü, hütsüba yangthsabong müwajüba khanglang. Tsingrangbanü khütacho yangthsarü jücho khangla, sin and holiness. Amüsa ko amünyi. Atsü khütanung. Atsü khütaba amüsa tsü khiyo, yuje tsü khiliro, ko amünyi tsü khiliro. Anye yo khütang tsitsanü hiba yangthsarü müwajüko langnürüti khüta amüsa la linung, ko khütaba amüsa la langnünung, atsü tsingyocho. Ko public, ko atsüro sü tsü, yutsirü müyurüti apüm amünyi la, amünyi tsü sheba khangla khütanung. Atsü Tsingrangbanü adesü, First King, Second King, atsüla ihsanü thingkangla, atsüla Tsingrangbanü ihsa khyang atsüro sü tsü amüsa ko amünyi nyü changchehba khüdu atsüro sü jücho. Tanyesüla Israeltinü adesü thingkangla Tsingrangba jingte khütang arühnü atsüro sü sumüzeh kangpehcho. Adela Israelti tsü atsüta captive yangtsilang parünü rang hitsinung tsü kangpehcho. Ko azikehrü papabanü yocho, hey, nührü, nührünü yocho münyicho tsü. Warning jücho, nührü khyang sign jücho, nührü khyang tsingyucho, nührü khyang atüzü khütang yocho, tanye nührünü münyicho. Atsüko nührü Babylonrünü, adela nührü tsü arühnü rünü yangtsilang notsinung. Konü, atsüta choyonü, adela tsinung, hitsinungba captive arüh khyang, atsüro sü tsü hitsinung yocho. Tanye Tsingrangba achomang Tsingrangbanü khütang nguchi atsa nguchichonü, Tsingrangbanü thali azikehrü Israel te yoba yusi ta yocho tsü. Hey, nührü, atsüro sü Babylonrünü, nührü akang tsü changchenge, nührü notsinge, nührü atsüla müthamnung nü, nührü atsüla müchangnung nü, nührü akhümcho ngunung. Atsüko nührü atsülanü mii chichinung tsü, ihnü nührü khümchonung. I will restore you. Ihnü nührü atsülanü mii nührü khümchoba, nührü khyang ihnü tu anyingcho liro, atsü ihnü nührü khümcho ronung, pü hütsü rosü tsicho. Khangla, question khüdu roba tsü, khangla, sü yangthsabung ronung liro, abi tsünü tu nguchinung. Pü abi tsü nguchi tsü tuo, pü atsüro tsü kümüdheo, tsingdhingtacho khütachonü. Tsingrangba-nü, azikehrü Isaiah müdhecho. Ko azikehrü Isaiah müdheba khanglang, Mesia roba tsü, abinü hita nguchinung he, konü Isaiah azikehrünü, khütang chinyang Bible khirünü sü, khütang tsitsanü khiko. Isaiah azikehrünü yoba tsü, abi ihanü nü kyangnung. By his stripe you will be healed. Nü kyangnung, you will be. Nü kyangnung pü yolele. Nü kyangko mah ko. Ko, hila, thali ihnü atsaba tsü Isaiah thanyangba ke arüh thüre khüdu tsü ita thali kire. Ko, ihnü lede nührü nyanung, lede nyanung, khüta nyanung. Ihsa te anün müsa roko mah to. Anün müsa ihsa nga chanoi rüba mah to. Ihsa te lede nyanoi ba tsü, atsü yorüba nü. Ko, atsanü nührü lungho sohnung, nührü tsayi ko reze lisohnung, nührü tsü kih thangchi liba da. Khodesü münyeba kihnü kyo linung. Khütaba. Jisu Khrista la, those who are born again in Jesus Christ, sürü Khrista la anyüba akang süroro, arüh akang tsü hiba lata tala tsü mah tsü choro tsü tsüre. Khrista la sürü thali süroro, arüh la anüla refresh, thali, thali akang atsa kangre. Ba hiba, Mesia roba, Jisu Khrista roba, tu tikehnung hiba, Isaiah nü, shangki lanü, 8th century lanü, BC lanü, choyo, Mesia yo, nguchi apüm tsü, hiba azikehrü Isaiah nü choyocho ihsanü hila. Khütang tsitsanü ihsa te thonguchoba ngure. Atsüko, Khrista la sürü anüla süronü liro, arüh anü chizenü jingre. Dangkhidangnang la müküpre. Arüh dangkhidangnang khunü Tsingrangba-nü adrongpi lalingre. Answer jüre. Sürünü abi kukhang khangchiro, arüh kang kukhang khangtu jüre. Sürünü abi yangchiro, arüh hotüm sohre. Süsü yangse, hose, chungcha, müyoba jüre. Isaiah, Jeremiah, azikehrü adrong choyo roba. Adesü, achangkaba, the last prophet. Achangkaba azikehrü Malaki. Achangkaba Malaki. Abi te Tsingrangba-nü yu khüdu ita yonü. Ahi azengtacho Tsingrangba-rü achoyoba, anguchiba, apüm thümchoba, hila ita ihnü khire. Achangkaba azikehrünü ita yonü lile. Malaki müjü arüh thürola. Abinü turü ko tsuzarüti nü, ihsanü atsa nyinü nyinü, turü ko tsuzarüti, nührü ta, nührü tanung, mütsaka iro nührü limih changsohnung. Tsingrangba-nü khodesü ihsa nyitsarü te, nü afürü, nü yocho münyirü, nü amütsaba müyo, lede tsuzarü, abinü ihsa te address thsade, lede nü itsurüti, itsurüti pü yocho, hila Malaki, achangkaba Malaki-nü, hiba yu yoba, hiba Bible ahiba, ka khangdibecho. Ko, kang 400, tsi müjü, Tsingrangba-rü yuva mühle, Tsingrangba-rü achotaba mühle, alimih la. Azikehrü adrong, bebürü adrong, shelenzi tsibeko. Alimih la yangthsa thsarü adrong liko. Thsanyicho thsarübai. Wünyecho la wünyerübai, würübai. Tsurü yungrü palunü kohchola yangthsa thsarübai. Hütsüba bekhyah bebürü adrong Tsingrangbarü Mesia ronung choyorü tsü sheli tsibeko, backslide thsakhang beko. Adrong Tsingrangbanü Israelrüti sü Tsingrangba jingte mülikonü group papa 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 tsikhang beko. Alimih la tu alongdi mühle. Amürarünü jingbeko. Khüdubinü alongdi mühleba suro bekhyah khüdu. Khüdubinü anyemüyangnung nü atoba bekhyah khüdu. Tusü khilangnü sü yusi tusü mühle, Tsingrangbanü achotaba tusü mühle, atonguba tusü mühle, Tsingrangbarü achotaba tusü mühle, khütang lungrinü alimih la. Adela Tsingrangba Mesia ronung choyonü dangkhidangnang, dangkhidangnang yaba süla, adrong akang sheli peko, khüdu anyüh. Atsüro sü tsü reminding. Khüdu anyüh atsüro sü Tsingrangba jingte müküp dangkhidangnang yacho. Tsingrangbanü arüh khunü atsüta Mesia ronungba tsichacho. Khode alimih la palu thsanyecho tsü yangthsarü alimih la anyemüyangnung asithsa müdhenü alimih apüm advance kangba liyade. Tanye anüla la khüdubinü ating amürarünü jingba liba bekhyah la. Tsingrangbarü yusi arangcheh khüdu anye kanung ko anyemüyangnung khüdubinü ka kukhang khangdi yoba mürarü yoba chola atsingse vikeh jüchoro sü Tsingrangbanü thonginü Tsingrangbarü yusi arangcheh, the good news of God. Tsingrangbarü yusi arangcheh choyoba, nü ihnü choyoba, alimih ko ning, anye achingkehta yusi arangcheh. Tsingrangbarü reconciliation, Tsingrangbarü ko nyitsarü nengdang achingkehta, Tsingrangba tsü nyitsarü te linung adela, nyitsarü lasih king la yangthsa thsanungba yusi arangcheh, alimih la atsüba yusi arangcheh tsü sünüsü mücho, nyitsarünü mücho, tanye ningnang riwürünü tu atsüba tsü yusi tsü jücho. Ko atsüba tsü yangthsarü khyang sü müjü, bebürü khyang sü müjü, asithsa müdhe khyang sü müjü, tanye süla khüdubinü ordinary person, parünü mükhi münguba, parünü akhi yola müliba nyitsarü, parü kulirü, parü yola hajara worachirü, arüh khyang Tsingrangbanü hiba yusi arangcheh hita sheyochacho. Hey! Hila yoba tsü, amichahba ninglang li, ninglang lila, Tsingrangba khyang ahechi thsang. Tsingrangbarü ahechi, the glory of God. Tsingrangbarü ahechi tsü müngu mah do. Müngu mah do. Ihsa tsü chenye hila pümrüri konü Tsingrangbarü ahechi tsü adrongnü nguko. Hila dingangla, amichahba ninglang lila, Tsingrangba ahechi thsang. Ko limih chah sürünü abi lungsüro arüh te atachi. English lanü thingkhangla peace pü yonü lile. Lungsüsohba, künyangsohba. Goodwill towards the man. Nyitsarü khyang akünyang hiroba. Joy to the world. Nyitsarü khyang atachi hirochaba. Nyitsarü khütupinü atsüro tsü tsü müku müru lide. Alila kih müliba khütang kara, karanü atsüro tsü tsü kananü tsiyade kih tongyochaba atsüla. Ali kyangnü, mücha lingnü, surochoro tsü, anyemüyangnung, atsüro tsü tsü ali su atsa kangchoro tsü, alimih la anyemüyangnung, ninglang li ko limih ya, anye keta sochoba. Adela, Tsingrangba, God is our Emmanuel. Tsingrangba tsü ihsa te lile, he, kunü, hiba, yusi arangcheh rochoba, ihsanü hila. Nyitsarünü mah, yangthsarünü sü mah, sünü sü mah, tanye, tarik, adela ninglang river dinü, alimih la yusi atsa hirocho, ihsanü ngure. Ko atsaba, amüwa, yusi atsa, hiba, goodwill towards the man, ba tsü ihsa mah to chenye hi. Ihsa hila pümrü hi mah to. Tsingrangbanü ihsa müwa chacho, ihsa yangnü rocho, Ko ihsa dangkhidangnang, ihsa hose yangse lide, ihsa khüdubinü suro amütsa lilide, Tsingrangba te sürünü dangkhidangnangro, arühnü, arüh khyang Tsingrangba-nü müwajüje. Itsulata, azita, atsü suroba, ijü azarü mülicho. Ko choyorünü nü yorüba, nü jü azarü anyüba linung pü yocho. Ko ijü tsü kang anyürorü, asangrorü tsuzarü tsü mühle. Tanye ijü tsü aya. Kang choyorünü minü dangkhidangnangrü mii yoku, adesü tsuzarü, adesü khüdu ronoi rübai. Kang khütacho, ijü dangkhidangnang rübai, dangkhidangnang rübai. Tanye, ijü dangkhidangnang, kang khüdu anyüla answer tsü müro. Tanye, kang athünyeula, tsuzarü achangta tsü surocho. Ko atsünü, itsulata, hiba Tsingrangba-nü anyemüyangnung. Atsüta thsayahiya lanü, abi te dangkhidangnang, dangkhidangnangnü, kang athünyeula, atsü surobanü, abükyü neng tsü tesa laba tsicho. Ihnü tu yonyero, chünye ihsa te tu yonyero, khangla, Tsingrangba hinü, nengsekhi sangreba thünye arüh müjala yochorosü. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Nü akünyang ko Tsingrangba te yangchikhangla, abinü nü mürucho jünung e. Nü yo dangkhidangnang tsü jünung e. Tsingrangba-nü khiba choyonü liro, hiba tsü hila hajar hajarnü choyo lile, abinü khodesü atsü khütudosü miss müthsa. Khodesü, khütudosü abinü mücha mücha. Ihsanü yukheh la tsünü thingro khangla, nyitsarünü changyang jüle, nyitsarünü changyang jüle, tanye Tsingrangba-nü külüpchi, külüpchinü Mesia bekhyah la alimih la rosohcho. Ko ijü akang la rosohcho. Hila ihsa hila pümrüri ko hi. Tsingrangba rü thsayahiyanü jingko. Chijünü jingkonü. Amüwanü jingkonü. Hila ihnü tsungtingde. Azarü sang azirü tsünü. Sünüsü Tsingrangba-nü ih akang la tusü münguchi tingba. Sünüsü müyoche. Apüm Tsingrangba-nü thsayahiya ihrü kukhi la. Atsüro tsü Tsingrangba-nü tsuzarü atsa kang athünyeula tsuzarü müwajüchoro tsü müwajürü Tsingrangba-nü chotarü Isaiah thünyangba keh arüh khüdu la yochoro tsü late khüdu garden la khüta asisiro khüta ihsa tsü mütsaro ihsa akang yutsirü akang tsü hiba ro tsü tsü mütsaba Khrista Mesia ihsa yanü ronü Jisu Khrista akoh nguba chünye ihsa yola lile. Abi khüta akoh ngucho. Kalvari khalacha khüdunung hiba Isaiah thünyangba asang la choyocho. Kalvari khalacha khüduba abi atsaba akohba, by his stripe we are healed. Ihsa kyangcho ko ihsa kohcho. Tsingrangba-nü choyocho kuwa apüm khüdudosü müpehre.